ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯍꯦꯂꯤ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯟꯒꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 15 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ PremiSoibam꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, "ꯏꯄꯨ, ꯅꯁꯨꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯡꯑꯣꯏꯅꯔꯝꯂꯒ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯗꯟꯗꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯁꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯅꯁꯨꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯜꯂꯨꯔꯦ." ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ, "ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯐꯥꯎꯕꯇꯪ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯔꯝꯗꯝꯗꯣ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯑꯩ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ." "ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯨ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯪꯂꯩ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ." ꯇꯣꯂꯦꯟꯅꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ "ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯇꯥꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯥꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯄꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯟꯒꯅꯨ." "ꯏꯄꯨ, ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯁꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯐꯥꯅ ꯌꯦꯠꯄ ꯄꯥꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯁꯨ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯝꯈꯩ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯇꯪ ꯊꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯊꯨꯞꯇꯨꯅ ꯍꯤꯡꯖꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯦ ꯑꯄꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ." "ꯌꯥꯗꯦ, ꯏꯄꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯒꯅꯤ." ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ "ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯄꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥꯟꯖꯥꯎ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯕꯣ ꯂꯝꯗꯝꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯛꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯐꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯊꯕꯤꯌꯨ." ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯞꯂꯤ꯫ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ "ꯌꯥꯔꯦ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯗꯥꯏ, ꯄꯥꯛꯄꯤ, ꯁꯦ, ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯈꯣ꯫ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯏꯁꯨ ꯋꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ." ꯄꯥꯛꯄꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨꯕꯨ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯅ, "ꯏꯄꯨ, ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ? ꯃꯔꯤꯟ ꯈꯥꯕ, ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗ ꯍꯣꯡꯗꯕ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯗꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯕꯦꯝꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯂꯨꯔꯕ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯁꯤꯊꯔꯨꯔꯕ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯍꯤꯡꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯏꯄꯨꯅ ꯁꯤꯅ ꯐꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯁꯨ ꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯝꯂꯅꯤ꯫ ꯏꯄꯨꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯍꯧꯔꯣ." "ꯐꯔꯦ, ꯆꯠꯂꯣ. ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯜꯂꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ." ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯨꯡꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯁ, ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯈꯤ, ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯍꯥ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ, ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯔꯥ ꯇꯞꯂꯕ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯣꯒꯕ." ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯤꯅ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ, ꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯨꯕꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ "ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ, ꯆꯪꯉꯛꯎ. ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ?" ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯀꯗꯥꯏ, ꯃꯨꯛꯇꯥ, ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯖꯒꯦ."
Mukta angang du pirai loyumba mamit ira chenduna. Ipagi bungo. Ichadi onthok na sulaibak thina tamamida. Ichagi ahan bahanga khonje. Napa aina taba phanghaude. Taibang wakhal tarak laba kandana. Apopi mama masak khangloi dawi. Namana chabu ithada amuktang chetna konsinjage haina laklaba kana sida. Namadi aibu warong na chatkre. Ipana ichabu thadok lamduna. Lamdam kaidasu chatkharoi. Ichabu thadok lara. Ipagi pariyan. Loyumba machadubu mathada chetna konduna hena chupirai. Loyumba mukta amadi selumba da hairai. Ahayu selumba. Nakoyani aigi ifamda kari hainingi. Manawi bungo. Angang asibu loyumba tabna. Laima nakoyani konung asida ngasidagi leiro. Mama yaudana ayakna pikraba ichahase yokpa ngamna. Konung asida laimasu yokjabi pham haptuna. Ichasibu nakoy aninasu nacha sakna naukolo. Aduga nangbusu aina nangna pamjaba phamthola ma haplage khali. Ichasibu nangna kanbirambagi tamakta. Aina nangbu haingai leitana thagat. Hauji aigi inakta. Ngaihaktang leikisanu. Haurin angang ase mabuk lamlaba kanda ai kauraklaki. Phagani Ningthou. Loyumba selungbada makha tarei. Yengu selungba. Utra mamanga duda taatuna leihoriba papi aniduki hakchang ado. Langon na bipat thadaduna langja kwakna setuna chakisanu. Kanamtana makhoy anibu leiron chanba yade. Fattaba midi. Fattaba thabak tawduna leibak asigi mipum khuding matung tawdanaba sakhi oihansi. Manawi bungo nanai pumna mo pangthokchagi. Chalo nathau tawjaruro. Anidu makha muktaramdana thoki. Mukta masu haraubuna loikre. Mapu mana ngasi haiba numid asidagi chanbiduna konung asida leiba takre. Loyumba manakta leiriba machadubu nuksina yengjarai. Kayadi mali wangol sana magi saktam. Loyumba mathanta. Sana nushithoibi. Asuk nusiba ichasibu thanamduna kadaida chatpano. Ichasina mabuk lamduna nangbu thiraklabadi. Aidi karamna khangduna leigani. Nushithoibi. Nangi loyumba nang yaudana punsisi hingba tabra. Aibu nangi nanakta la asira. Ngasidi macha pari hansu. Mapagi manakta leizaba phangba aduna ra khangde. Makhong adu kauduna yet thangba makhut kupi adu chuptuna kaya nungaina loyumba magi manakta sanari. Loyumba machadubu nuksina amuk nanbiduna. Nate. Aina khaliba wakhalasi aranbani. Aisu chatkrabadi ichadi kanaga leihogani. Malem asida mama mapa leitaba haiba macha adu oihoragani. Ai hingdaba yade. Ichagidamuk khanduna ai hingdaba yadabani. Ichagidamak mapa ai leiri. Ichagi karimata wathaloi. Malem asida ichadagi mingkai sonahangani. Loyumba macha adubu yengduna nongma khalludraba oirakani haiba ningludraba wakhal kaya ama lepa leitana khalai. Loyumba mikup ama phauba pothaba phangkhidre. Haina ahing aduma nongankre. Sananu madi yahaurakpaga kangla leifam kaya manam nuksiraba duk hailai kaya ama thaduna leirambadu ubada pungangai. Ngasidi sana konungado mahausagum kangla leifam mayamdagi thaktorakpa nuksiraba duk leitagi manamna sinba thongna chaikhairi. Sananu sana konunga duki nupi oibi kayana magi mathau aduga kanagumba kharana phazaraba lei pareng kaya ama lengliba kaya amana leikhong sengliba jagoi sabi loisangda maitai chanura kayana samlang koi kaknaduna amuba samlang kaya thadoktuna karigumbi machet ama phawba tadana sit nana wai tairiba loisang aduda leiriba. Sananu pungangai ngarangtani sana konunga si yaudringai hingchayai tambagi saklon lauduna amana amaga setuna chanakhiba hatnakhiba. Sananu akoibadu thongna chattuna mayamgi mawong adubu ikai jana thamogi mapau pune yengjarai. Dolen masu uri sananu mana thawai tana yengjari pumba. Dolen sananugi manakta changsinduna. Ipu hawaleda.
Ipu, Sananu makhut anidu lonaduna haifet nonthai. Tolen nokfet tauna. Yare yare. Sananu tolen da khangning na hanglei. Ipu, ngasi tauriba asumna konungse nungtigi asumna taubra. Tolen nokfet tauna. Tau. Nakoigi konung adudadi asumna taudabra. Tawi. Tawi haibagi watani asumna di taude. Aikoigi di konung di mapam asida leiriba layam asumna leite. Mapam gi haibaduni. Aikoigi lamdam asidi isorbu matam pumbada. Ithada chetna thagona zaduna. Ingna chikna leizaba lamdamni. Kuiri. Asumna konung ase taukidaba. Mipatta aduna hek pankiba numit adudagini. Karigumba nungshiraba dukmanam amata tage haiba phangakidribase. Adubu ibuwa hana ningthau oirambadubu Rajkumargi manauni haibadaine. Aduga kaigino mana adu phatriduri. Aduga kabolan phamda sikiba adusu magumna phatabra. Kadaidagi magumbadi lamdam sida poktri. Madi atangbani. Wa phawba kanna ngangjaba ngambanate. Lamdam sida haina kiba atangma mapari. Magi punsida sumna thuo haina tawkibana. Aduga Manau pakasana haibadudi maha phatkhidrab ichil sina phawba paningdi. Mahak thakta leibak ase lekha ta halamlibasini. Ihe Ishudi ipugi wari sida nakok ngauramba tare. Kona ne tapna khangjarakani. Chango napi hongtokluru. Darbargi mi lakpa hongnaragani. Sananu hoi hairamduna tumina mukchangki tolen Sananu bu yengduna. Kayada pangjariba chamjariban nushida. Kabo leibak ayuki darbar phamnanabagi phamnaiba kaya ama tillare. Kabo ningthau mayam adugi sana tangbal phamduna hairei. Tabiyu mayamsu pukning changna karina phagadabano haibadusu mayamna haibiro. Haujik leibaksi yamna luba phibam amada leire. Ichani haiduna aina kaidonungda mabu kankhatuna thamle. Sana konung asida ngasi haiba numida asidagi magi maming phawba panba yaro. Karigumba palamba thoknagadi aina khudak aduda na thwai lawgani. Mahak sikrabani. Kabolamda masiga maga karigumba mari amata leinade. Mahakti leibak asigi yeknaba onkrabani. Leibak sida amukhana khungul tarakpasu yaro. Aigi ijasu sikrabani haina khallagani. Lanphamda thawai thakiba asok apan yauba imungi miyoi amamamda. Aina masaga chanaba leibak asigi sinpham amamam pigani. Aduga aigi apambagi oinadi maitaibo amuktang oirabasu maithiba pini. Mayamgi apamba adusu phongdokpiyu. Selungba mayamdugi mahut sinduna hairei. Iningthau aigi apamba haijau hairagadi nanaidi lan haibase amuk tawhaningdre. Phana haidunasu aikhoinabu oiro moinabu oiro lan mai paklabasu nakal animak lan mi kharadi adum sokpa panba haibase yaunaba ngaktani. Madugi saruk ingna chikna afaba maikaida kari karam tawsige haibado madu khanabana phagani khanjai. Mayeki hairurabadi ngarang mak chatuna maitai tumna hatba matik chabani. Chumbi nangna haribadusu. Thamoi singa hak phawba ingthau haiba yadi. Pong ningthauna thaudok ase takhraga aibu macha warakpa ngamdaba mapa amani haiduna soidana haikragani. Mai ase thangatuna chatpa ngamloidori. Adubu iningthau hauji thokibadugi khanduna kari muk tawrugani. Aikhoi khara chatuna asingbu thaudok ase haijaruba tabani. Aikhoi mak yauna mabu thakibasu nate. Aduda luribadi. Aikhoina phana hairuba matamda makhoina thajabiraktrabadi. Tuli janbana amuk khumlai. Asengbo pumba hairaga yarakani hainadi ningsai. Thaudok asigi sakhi sabol oina aikhoigi sanapati sulanphamda thawai thakribasini. Aduga amana aikhoisu sonthana leibadi yadre. Marau chawba maitaini. Aikhoigi di thoina asina yawba nate. Maitai lanmi kaya ama lamdam asida thawai thakrabani. Ningthau phawba yauna. Aduna aikhoi lanmi kharaga hena semgatpa tangai fadi haina khanjai. Kabo ningthau wakhal muna khanduna. Chummi. Nangna haribadusu achumba ngaktani. Adubu thabak ado pangthokdringaida. Thawong asigi maramda pong chatuna wafam ase haiduna yasinaba mahana purakpana phai haina khali. Selungbana mo hairei. Wafam adumak tangai fadabani. Haina kiba luhongbagi matamsu sumnaksilakpana.
ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯦꯂꯣꯡꯕ, ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯇꯝꯂꯨ꯫ ꯐꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯁꯦꯂꯣꯡꯕꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯨꯝꯊꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯀꯕꯣ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯕꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯨꯝ ꯀꯨꯝꯈꯤꯕꯅ ꯀꯨꯝꯕ ꯇꯧꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯗꯔꯕꯥꯔ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯌꯣꯛꯆꯕꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯤꯖ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯥꯏꯃꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯣꯛꯆꯕꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯌꯣꯛꯆꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯣꯛꯆꯕꯤ, ꯌꯣꯛꯆꯕꯤ, ꯌꯣꯛꯆꯕꯤ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤꯖ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯗꯕ? ꯁꯅꯥ ꯗꯔꯕꯥꯔꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯝꯃꯨ ꯇꯥꯒꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤꯖ, ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯄꯣꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯈꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯟꯈꯤ꯫ ꯁꯤꯖ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯖꯗꯦ꯫ ꯁꯤꯖ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯄꯪꯉꯤꯗꯀꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯅ꯫ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ 2 ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯆꯪꯉꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯅ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯨꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ, ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯦꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯈꯣꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨ꯫ ꯌꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯕꯨ ꯊꯦꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯟꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯜꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯌꯣꯛꯆꯕꯤ, ꯊꯥꯎꯕꯨꯝ 10 ꯅꯥꯎꯄꯨꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯏꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯨꯒꯅꯤ? ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯄꯪꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯀꯔꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯦꯜꯂꯝꯒꯅꯤ? ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯌꯣꯛꯆꯕꯤ꯫ ꯁꯤꯖ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯤꯖꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯕꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯒꯨꯟ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏ ꯊꯥꯒꯦ꯫ ꯌꯣꯛꯆꯕꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯖ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯊꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯟꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨ, ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯂꯦꯜꯂꯤꯕꯒꯦ? ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇ ꯅꯤꯡꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯄꯤꯈꯝꯅꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯃꯟꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ꯫ ꯌꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯣꯜ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯇꯥꯡꯕꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯔꯒ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯇꯥꯡꯕꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯃꯛꯇꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯈꯨꯕꯝꯕꯁꯦ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯠꯈꯤꯗꯕ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯃ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯗꯣ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯁꯨ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯕ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯍꯟꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯃꯇꯣꯟꯂꯣꯝꯗ ꯇꯧꯕ ꯐꯪꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦꯀꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ꯫ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯏꯃ, ꯏꯄꯨ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ, ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯆꯪꯗꯦ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯀꯞꯇꯨꯅ
Ipu, nasugi thamoise, mikup ama phawbo pothapam khangaktre. Nasu kari mata pamche. Kari su leitaba khubam masigi damakta. Masi mayam ase thokhribani. Nate yaima. Hojik madugi matam nate. Lebak miyam ase wanarakpa kuiraklabani. Nangna kari wahai haigadagi haiduna tananabagi lakliba miyam asigi khandaba yadabani. Hui ngawraga huibuthi haibagumna. Praja miyam asigi luchingba makuk maru haibado aikhoina oirubana. Pumnamak aikhoigi ithakta tagadawriba ngaktani. Hojik nang aigi khanbadagi miyam asigi khandaba yadabani. Kuiri miyam asina nang tabu ngairakliba. Nangna amuktang tasin khomjillaro law. Loyumba sintharakliba mapidu taithoktuna mayam tinpam madumdu thoki. Lebak miyam adu loyumba matabu ngainarami. Loyumba konung adugi phamnaiba ahal laman mayam aduda ikai khumnaba uttuna magi phamphamda phamki. Tolen mayam adubu tananaba wahaurai. Tabiyu lebak praja pumba. Hojikti aikhoina nahandagi wana ngaijarakpa numit adu yaurakle. Aikhoigi irakta yeknaba phattaba haibado kanagumba amatta leitri. Aduna sana tangbal asisu hangduna leiba yadabana. Achangba numit thaban yengduna manau ibungo lebak asigi ningthau leimaba haibado oiba tari. Tiliba miyamadu khonjel amatta oina. Iningthau loyumbana yai fare! Iningthau loyumbana yai fare! Lebak asigi matik chaba ningthau ni loyumbadi. Asi haiduna mayamdu magi ngamjabi thaduna khumnarai. Loyumba makhut khusa tara lonaduna hairai. Mayam amukta ingthabiyo. Mayamgi apamba yengduna khubamase aina lawjabani. Aduk hakna khubamasibu pamjaruba leisade. Yambungi mahut sinduna. Mayamgi apamba yaka yengduna matam amagi sana leipak kangleipak haibado. Aina mukna haunana oinanaba hotnajagani. Masida leibak miyamnasu angamba mateng pangbiyo. Mayamdugi maraktagi selungbana luchingduna khumlai. Aikhoi khwai mayamnasu iningthaugi damakta angamba pangal thauna puthoktuna lebak asibu ngakpada saruk yazagani. Iningthau loyumbana yai fare! Sananu leibak miyam aduna loyumbabu nungsibiba yabiba mataw adu ubada mathanta nungshiraba minok ama nokjaki. Loyumba magi matik magul sana lebak asi yauraga sumsum henkalakbagum tauri. Loyumba magi saktamsu matik mangaltana thalai. Sananu loyumba bu mit kuptana ikaizana thongba marumdagi yengzari. Loyumba leithorakpada sananu na mabu chagadaba makai yengduna leirambadu uri. Sananu michanaba ngamsade. Mamaidu ngangsalai. Sananu lepa ngamlaktraduna tumina changki. Tiliba darbar adu solution kiduna magi chatnakre. Sana leipak kang leipak adu loyumba na hek lakpa mikup adu daki. Maka lamlabagum na tawragle. Tolen loyumba da tap na hairai. Yaima lebaki wafam na ama oikragasu nangi oiba wafam su khanadaba yadabani. Loyumba hairaklibadu karino haiba khangi. Loyumba wa thaidokna. Ipu nasu matam kharadadi ingna chikna chakliba mai chaklase. Ingthaba ngaijakige. Aigi thamoise maisa yamna puri. Hoi. Isuna adumna hairabadi ipusu yaragi. Adubu migi machanupi ama puraklaga mabu inthoktuna sum thambadi minadi lairadana laina phawba yaroi. Nahak magi busu khandaba yadabani. Madugi mathakta lebakse mana sigumba phibam asida purakpagi chawraba thaudang yauribani. Ngasi nangna mafam asida leplariba asisu mabe mamanani. Ipu nasu pumna makhangse. Adubu wafamda matam kitadi aingonda hawdokpirakinu. Ai hanadagi masada haiduna lakhibani. Hoi. Ipu isugi matam haibado ngaigi. Ngairibasigi mahai phangdaduna tokpadi yadeko. Loyumba haina kabolamdamda lairingai sananu magi wakhal mikup amata oirabasu khalambani adubu maramdam yoraklaba kana sidadi thamoida wakhalda sananu magi mafam machet ama phawba laikhidre. Mikup khuding thaudok khuding wangol sana matabu khanduna lining oiduna laikhre loyumba. Adubu sananu ngasisu loyumba mabudi nungsiri mikup khuding ahoina dum nungsiba henkalakli.
Pong lebak chatkhibasing adusu thonglare Pong Ningthou kabo selungba khoi lakpa ubada harauna taram taram kausilai. Selungba changa somda pham. Kari leire hayu hay. Aikhoi so amuktang laktuna karino awat apa hanglage khanbani. Luhonglamdai mayaga oire itawdo karimata hangladre haiba warauram batari. Selungba makha taba ngamdana adum tumin lukthaduna lei. Pong Ningthou makha amuk tarei. Selungba nakhoi kaya lai. Aikhoi 15 lakjabani bungo. Phare ngasidi lamsang lakpagi waram lag. Achauba sa thongduna hauna chaduna potharaga konna tapna hanba haibaduni ko. Selungba tapna hairei. Ningthou nanai wafam amatang. Hayuni haujikti atopa haibado amuk oidrabani karino. Afafata tathok tasin tongnagadaba matamni. Hayu hainingbado karimata jingnadana hayu. Selungba mara leiraba khonphamda makhut ani lonaduna tapna hairei. Ningthou Mazaibema Sananu Maitailan misinga nanthokhtuna chenkre. Aikhoi khwai mayamna tanazarubani. Adubu lanphamda mayok yaba ngamdraduna Senapati phawba thawai thakre. Pong Ningthou wafamdu tabada sawna mai hore. Pong Ningthou sawna laukhalei. Kari nakhoi aduk yamna leibabu Maitailan mi khuzop khara aduga ngamduna chenkhiba. Hairiba wafamada taba yaba wanate. Nakhoi masel manaduna aibu apangbu sibani. Aduk cheksina sojaw londuna thamliba matam asuk kuiba asidana nanthoktraga luhongba khajik khakta ngaisilaklaba kana sida nakhoina aibu apangbu sibani. Maitailan mising nakhoina thadokhibani. Nate ibungo adumna haibigana. Ningthou sawbana mai hoduna lehoribani. Yaroi madu sukya yaroi. Leibak praja pumba luhongbagi pau chatkhrabamak asida luhongba tokpa sukya yaroi. Aduga masamak laktuna haidraduna mi kasu tharakpa sai. Kana lei laklibasing asibu phajinduna tham. Machanupi pini haina lanphamda mioi kaya thaduna lan pangluba. Lamdam masigi mioi kayani makhoigidamakta sikhiba. Ponglan mi khara changsilai Pong Ningthou amuksu. Chalo leiribasing asi phajinduna tham. Kanamda thadokhiba yar. Asuk usittaba aikhoibu. Selungba makhutlonaduna amuksu hairei. Ibungo aikhoibu mukta ngakpi. Nanai aikhoina haijaribase asengba ngaktani. Aikhoi tasingna makhoibu thadokhiba nati. Kabolan mi mayam ama mazaibe mana wanglei ayakpu pithaktuna chenkhibani. Pong Ningthou haribadu kaisu tade sawbana mafam marang khangkhidre. Pong Ningthou amukasu aina hairaba maktada kari yengduna lei. Chalo mangak samsing adu laktana namsinkho. Lanmi mayam adu laklibasing adubu jingduna puki. Pong Ningthou sawna machanupi ama phawba warak watemba ngamdaba mana leipak amagi Ningthou karimna oiri. Suktha thadoklai. Masa laktuna ikhong asida taraduna lale haijadriba phawba suktha thadoklai. Pong Ningthougi machanupa ahaladusu wafam asi tari Rajkumar thoklaktuna. Ipa ibungo asawbudo amukta nemthabi. Nacha aigi laibakta asumna tho'o haina tamlamlabani. Kari laibak masidi laibak nati khangna tawhonba ngaktani. Aina hairibasini makhoi mayam changduna lawtunaduna aikhoibu apangba sibani. Masa hek laktuna lale haijadriba phawba. Ipa ibungo sawbiribu pumba achumba ngaktani. Amabu oirabasu nupi machaduna masana makhongna thongna chatriba khongchani. Mabu namduna pukhibasu nati. Luhongbase mahak masana yaningdraduna tawkhibani. Pumnamak nacha aipu pamdraduna aduk tawkhibani. Sawpham thokti. Leibak chawi haujiksu ipa ibungona pamjana khanbirakpa mahak aduna nacha adumak leminasaki. Ipa na haiba pumba nacha yajaki. Makhoibu thadokhinaba tawsi. Pong Ningthou ngayak wakhal khallaba matungda hairei. Phari ichana adumna khallabadi. Adubu wafam ase taraina tokpadi yaji. Masa laktuna chapchaba wafam amadi soidana ngangnagani. Ipana pambiba adumak tawbiyo. Adu laklibasing asidi thadokhisi. Makhoidi mara leba nate. Sanaya thangpuduna duk laksabani. Pong Ningthou manakta leiriba santri sing aduda hairei. Chalo phajinduna thamliba sing ado aigi nakta puru.
Santri du changkiduna kabolan mi mayam adu thoragle. Selungbada pung ningthowna hairei. Tau selungba. Wafam pumnamak. Nangi nabungo aduda amata chithadana tamgadabani. Yaukibaga. Hayingi numitta aigi nakta laktuna lale haizaru law hai. Karigumba hairibasida thawoidaba thoknabadi. Kabolamdam mikupta upul ongani. Chalo. Nathwai singado kanbirabani. Phagani sana ibungo. Nanai soidana haizagani. Chalo. Nasak singado uningde. Aigi imangda amukhana leplagano. Mikiti. Pangdaba sing. Narin mata singduga singnaba kasu sai. Chakru chalo. Selungba nganglakliba pumba achumba ngaktani. Karigumba amata kumpham laite. Kabolan mi maru lukthaduna ikaina halai. Sananu Macha pari hanbu pamduna konunga dugi laikolda koina chati. Mapari adusu Sananu magi pambomda nungaina tumkhun tali. Sananu Macha dugu thamoi phauna momon nokchana yengjarai. Mathanta thamoi adusu maron lonjarai. Imagi pari hal. Imagi pambom asida nungaina tumkhol talo. Imadi laibak phabini. Asuk nungsikraba changkhon kraba nangbu. Imagi icha oina phangsaba. Imagi awaba pumbase ichana kauhanbagum tauri. Laima thoglakduna mazaibe ma angangdi tumkraba malidana. Tumli mama aigi pambo masida tungaina yatari. Yengo laima icha se kayada nungsiribano. Sandhya ya changbagi ayingba namiba nungsit asida. Icha sina kayada nungaina tumliba. Laima angang dubu nungsina nanthabiduna. Mazaibe ma laibak phabani. Aduk nungsikraba napari ama phangsabasi. Chummi laima. Malem asida aimuk laibak phaba nupi leiramloi. Asuk yamna sumhatningai oiraba. Lamdam asida aina leiba phangsagadaba. Nungsiraba icha asi phangba. Mapu mana mirai birabasu. Icha sina aibu tattana sumli. Karigi manau ibungone ibemabu mirai ribano. Karigi su mirai rubangam gani. Asuk changkhonbi ingna lemna phazabi ibemani. Ibemadi lamdamasigi mitna uba isorni. Ibema lamdamasibu ibemana nauna yening amu hulhanbani. Nate leima aduk haknasu aibu thagat bigano. Aina matik chadaba oibana. Ibungo magi thamoibu joy tawba ngamdribani. Adubu leima aina khanginglibadi. Wangol sana haibi sakhangdrabi itaroi adubu. Sana konunga sida nongma phana leiramdabra. Leiramdi. Manau ibungona kabodagi halaklaga luhonggani haina hairambani. Aduga angang sidi makhoi anina luhongdringai. Sana mitam khrabani. Adubu angang sidi sana konungda poki. Manau ibungo sidi haibagi pau taduna lakpada. Makum matha suna poki. Poklaba matungda numit kharedi konung sida laiki. Madusu kuikidi. Mipatta manau pakana. Minungsi yauda jalan kibani. Wangol sanagi ima ibema angombi. Machagi laimanna taibang thatoki. Laima makoyani kayam kuina loina kibage. Kuiki aikoine he khanglak ngaidagi. Wangol sana amadi manau ibungo loyumba hain. Kanglay yumthong kuding hainaki. Sakta juda watabi wangol sanani. Magi phazaba maithong. Sumatba sabal. Kanglay pakhang kibi. Mabu ngaw kidaba. Mita kidaba amatta yaudi. Laima wangol sana magi wari pumba. Amatta khakta lizarai. Chummi. Soidana jangkholam gani. Manau ibungo gi thamoibu sumhat bangambi. Mahak ado araiba misakti oiramlo. Adubu laima aidi wangol sanagum banati. Nushiba magi maphamda kari wahai haiduna. Aigi kari itauna mabu inakta chingsingani haibasu khangde. Magi maphamdagi mamal yaudrabi ikai khangdabi haibado ai oirabani. Kabo lamdamda leiringaidagi su hauna. Mabu aina nungsilan pha oina phaduna thamkibani. Sananu thamoidu puba ngamzada kablai. Sana leibak hek yaurak ngaidagi loyumba mana Sananu bu hanna phawba yengkidrabani. Laima Sananu bu themjinduna hairei. Mazaibe ma aduk wakhal sonthabiganu.
Manaw ibungosu mini. Karigi ibemabu nungsiramloi. Wanggol sana mana ibemadagi karisu heluba nate. Ibemasu karimata awatpa leite. Nupa haiba asigi thamoigi. Nungsibaduna kona thupna kachinna madalo sinduna thamlaga. Makhoigi apambado phangnanaba honarakpa mikupta. Karigumba amata pamuba leite hairibani. Adubu achengba tanja adu ngaiduna leibiyu. Ibemagi sawong sabanda sumatloidaba nupa kana leite. Manaw ibungone ibemabu soidana lawsinkhigani. Leima Sananubu okta singda kaya ama takpiduna thauna hapirei. Sananu masu mathamoy adu magi mi leiraboi ningsaduna khara makhaidi penthokpa ngamjarakle. Leima khanghaudana ihe aidi ikawbu kawi. Manaw ibungona angang ado puroo haihobani. Ngaiduna leiramba tari. Ibema amukta pibirujo. Sananu angang dubu puduna changlakpada tolen loyumba anina sanariba waridu tari. Sananu changdana thongjinduda leptuna leiri. Tolen loyumbagi nakta changlai. Loyumba magi kada wanggol sana mana jeksina thamjaramba akang bana chomadu yengduna leirami. Tolen loyumbada ipugi yaima. Loyumba pairamba na chomadu mafam jana thamki aduga. Ipu kari karamba wafam. Hayeng ase achangbu numit thaban tari. Hayeng sana tangbal adubu kaba tari. Masidagi chonthakrabadi. Tatnaba thasi thaban leithakiba ngakta taragani. Isuna kari khaliba. Ipu khoina phai haibado nasugi apambani. Ipuna phananaba pumnamak sinbiro. Phari adudi afaba thabakti thintha haide. Achangba numitsu oiringai asida isu Sananubusu lawsinbirasi. Loyumba yaningdana ipu wafam adumadi nasugu warobiganu. Nasugi punsi ase wanggol sana matabu ningsingduna leisagi. Aina Sananubu lawsinbu thoklabadi. Aigi Sanabu kawkhigani ipu. Aigi wanggol Sanabu yamna nungsi. Ikut asi khakta natrabasu. Aigi thaki mapunsi lomkhibani. Ai mabu miraiba ngamloi. Madu yade yaima. Nangna hairibado Sananuna takraga karini haina khangani. Nangso amukta khanduna yeng. Leibak adugi yeknaba oiriba nangbu mana kayada thazaduna. Lapkraba lam asida natung ilakliba asibu nungsidaba ngambra. Haukibana haukre. Nangi laibakta asumna thoo haiduna tamnamnabani. Kauthokpa khara tamsine. Ipo kauthokpa haiba wahai asinani aibu tattana oliba. Wanggol Sanana aibu kayagi matik warorongani. Ma aibu ngaibada kaya warongani. Aroiba mikup adu phawba aigi damaktani haiduna. Kanagumba amagi khubam phawba tahanda. Madom thawai thajakhibani. Pumnamak asibu aina kauthokpa ngamladra. Isuna haiba pumnamak chongi. Adubu yaima. Nangna hayeng phamthol karaga. Leimarembigi sana tangbal. Sananu ma leina hangduna leiba yaro. Leibak miyama mana manin nainarakani. Leibak ase ingna santi leina amuktang pansi. Kanglei nupa ayamba. Kabolan phamda thawai thakrabani. Hojik mising yengnarurabadi nupina masing yambasu helamgani. Nang khakta nattana kanglei nupa ayamba nupi thidaba yadabani. Ipuna hairibasi illo. Ipugi yaima leibak ase nauhongnana makoktagi semkatpa tangai phadrabani. Leibak irang hauhangumsi ipudi hayeng hangchit haibasu khangdrabani. Nakhoina nungai yaifana panbado ipu imit asina amuktang yengkhige. Phare pu ipuna haibado ayarage. Adubu aina Sananubu miyam mangda luhongduna aigi nupi oina lawrabasu ai mabudi nungsiba ngamla. Mapok asigi aigi nungsiba haiba khudingma wanggol Sana magi ngaktani. Masi matangdi ipuna suyabi. Sananu loyumbagi wahai singdu taduna leiba ngamlaktre. Sananu loyumbagi nagda changlamda angang du puduna thuna lai. Leima Sananuna kaptuna lakpa aduda pakhatna. Mazaibe ma kari tawba yaurabagi. Leima angangsi nangoina piruro. Sananu makhamuk taramda angang adu leimada piramduna magi kada thuna changki leima ngakna.
ꯀꯔꯤꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯂꯩꯃ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯂꯩꯃ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯖꯔꯛꯀꯦ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯃ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯪꯉꯛꯎ ꯆꯪꯉꯛꯎ ꯂꯩꯃ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯩꯃ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯂꯩꯃꯗ ꯂꯩꯃ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯁ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯗ ꯏꯄꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯁꯅꯥ ꯐꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯂꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯅꯥꯅꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯄꯨ ꯅꯁꯨꯅ ꯐꯅꯅꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯊꯧ ꯇꯧꯖꯔꯨꯔꯣ ꯂꯩꯃ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯌꯦꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯌꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯗ ꯀꯧꯒꯅꯤ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯌꯥꯏꯃ ꯏꯄꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯂꯣ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯐꯅꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯈꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯏꯄꯨꯁꯨ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯣꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯣꯒ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤꯖ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯅꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯇꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯄꯤꯊꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯏꯆꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯈꯛ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯅꯝꯕꯅꯣ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯛꯏ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯀꯨꯃꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯄꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯅꯤꯡꯉꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯋꯥꯕꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯔꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯂꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡꯅꯤꯟ ꯅꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯟꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕꯅꯣ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩꯇꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯈꯛꯇ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯣꯛꯆꯕꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯌꯣꯛꯆꯕꯤ ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯀꯪꯗꯅ ꯂꯦꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯑꯩꯅꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯥꯟꯐꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯩꯇꯕꯨ ꯃꯤꯇꯥꯖꯕꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯐꯪꯂꯒꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕꯤ ꯃꯩꯔꯥꯟꯕꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯩꯔꯥꯟꯕꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯈꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯒꯦ ꯑꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯥꯡꯒꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯏꯗꯣꯝ ꯏꯊꯟꯇ ꯁꯤꯖꯈꯤꯒꯦ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯗꯦ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯎꯕꯤꯗꯦ ꯂꯩꯃ ꯁꯅꯥꯅꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯄꯤꯌꯣ ꯅꯅꯥꯏ ꯂꯩꯃꯅꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯄꯤꯌꯣ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯨꯏ ꯂꯩꯃ ꯁꯅꯥꯅꯨꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ
Sananu nukningdaba minok ama noi aduga kari paunu hayengdi maza ibema manao ibungoga luhongani hairi luhongbagi thauram loiraga sana phamba sulangani hairi aidi ibema leimarembi phamthol kaduna ibungogi oi thangba tangbalda nganthoibado imitsina uningbana ngauri Sananu hairibadu karimata na chungdabagumna hairei khangdeda leima hayeng haiba numit asidagi aigi kari karamba awaba amamu hablakadawribano thamoisina karigumba amata mihoba mikhaba laikidre punsise khalludaba thazarudaba thaudokna pik thalli kari numita karamba chaichatta awaba se kokadabano haiba khangdi kaino ibemana haibiribudubo wakhaldu onari awabagi matam loiduna nungaibana mangda ngaiduna leiraba mikup asida hayengdagidi ibemana leibak asigi mabema siza haibado oigadawrabani aniduna wari sanaringai tanja aduda kangla pungjau yaiduna sana pau chelai tau kanglai miyam pumba hayeng korau numit afaba asida manau ibungo yaima loyumbaga maza ibema sananuga punsi leipul semlagani thauram asi loiraga ibungo ibema anina sana tangbalda lengkhatpagi thauramsu pangthokani maram aduna kanglai miyam sana konungda lengbirakuna thauram asibu yaubiranaba haina haizari tadabasing tahawro khangdabasing khanghauro sanaya thangni leima khonjal taduna harauna lauriba asini hayeng tangai ibema bu leibak miyamna ikai khumnagadaba leima asi hairaga sananu apikpa angang amagumna leimagi mathada upsinduna kapchere magi phamna sinphamna yadraduna adu kaunakibagi wani jahidi leima mana phana hallibani sananu leimabu themjinbiduna pukmen pauminaraga thanamladuna chatki kanglei yumthong sinba thongna kangla pungjaugi sana pau tarare kanagumba imungna hainai sonai nungshida wangol mana leizaramlabadi sananu magi mahut wangol sanana sinduna leipak miyam harau mathoi kasagadaba numit asi wana ngaisakhibani haina tolen masu madom mathanta leirakan asidadi thamoigi asonbadu uthorakle tolen nungaitana ipugi wangol sana isu leiramlabadi kayada nungaizarani mapok thina tamlambida isudi mapok langon amada leibak amagi mabema siza oina pukla ukko ipuna isubudi nungsidaba natte isuna nabu aibudi warauganu ko ipugi sana tolen masu masamakna sinjariba langjariba du thamoina yaningba pamjana tawba makti natri nungshiribani masu wangol sana mabu kanglai yumthong khudingna su sonari ngasisu kaudri wangol sana magi nungsiba matau ningsingnari kabo selongba kabo lamdam thonglari pong ningthauna hairakpa pumba amata jithadana tamlai kabo ningthau ikai nungsi yanana onthokna ikai krida mimangda changsi siba haibadu makhek thoida season nungaitana sanai bungo kamdaubi batarabagi kamdauni haibagi chattuna haijaruba tabani isagi irala se ngakpiyu haiba migi makhong konduna khurumluba tabani masini icha nupi pokchabagi mahi icha amagi haktakta sarga kai icha amagi haktakta norok tai haibado maduni ifamda thokliba mapok khudingda icha nupi haiba adutati imit asida uhanbiganu asuk phattaba mabu pisak piklingaidagi hauna mana haibata magi apambata tawhanduna lakibagi mahai ngasi aina phangliba ai pele selungba chalo sagol pau chelo leibak asida sananu haiba ming ase hayeng charol surol phawba kanamatana thonba yaroi madi lairadana magi maming phawba leibak asidagi muthat khigadabani thillabani chalo selungba hairiba pumba pangthoi haina kabo leibak asida sananu magi mingkhai adu mutkiba haiba tari awabagi ahing adu loikiduna ngasi haiba numit adu lakle loyumba ahing adu
ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯐꯅ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯃꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯨꯁꯤ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯁꯅꯥ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯅꯥ, ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯉꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯁꯅꯥ ꯐꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯇꯣꯡꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯐꯝꯊꯣꯜ ꯐꯝꯂꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯅꯥ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ? ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯪꯅ ꯁꯅꯥ ꯐꯤꯒꯦ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯐꯥꯎꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯒ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯐꯠ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯅꯪꯇꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥ, ꯏꯄꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯅꯥꯅꯨꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯫ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯁꯅꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯉꯤ, ꯊꯃꯣꯏꯁꯤ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯨꯔꯥꯛꯅꯅ ꯏꯀꯥꯏꯖꯅ ꯁꯝꯂꯥꯡꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨ ꯎꯈꯤꯗꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯤꯛꯊꯍꯟꯗꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯤꯠꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯡꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯖꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯌꯥꯏꯁꯤ ꯀꯜꯂꯤꯗꯀꯣ꯫ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯍꯜꯂꯔꯤꯕ, ꯀꯐꯜꯂꯔꯤꯕ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ, ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯊꯤꯔꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯃꯁꯥꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯂꯛꯆꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯄꯥꯝꯖꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯎꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ, ꯂꯦꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ, ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯧꯗꯣꯛꯎ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯉꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯅꯥ ꯇꯥꯡꯕꯜ ꯐꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯁꯅꯥ, ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯆꯠꯂꯁꯤ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯀꯞꯇꯨꯅ, ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯇꯣꯛꯂꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ? ꯊꯃꯣꯏꯁꯤ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯀꯪꯕ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ, ꯇꯨ ꯁꯅꯥ, ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯗꯤ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯒꯨꯂꯥꯞꯇꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯟꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤ? ꯃꯥꯗꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯑꯩꯅ ꯒꯨꯂꯥꯞꯁꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯁꯅꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯋꯥꯡꯒꯣꯜꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ,
Nangna amta kawu. Mabu mabi masija oihalagani haina amukta hayo. Selungba loyumbabu konsinduna. Manawai bungo pumnamak hawkre. Hauji madugi matam nati. Sana konungda mayam amane ibungo bungaiduna lehori. Chalasi. Nade selungba. Ay ngamoi. Aigi sana yaudana luhung bangamoi. Aine sananuga luhung krabadi. Aigi sanana ibu warogani. Maadi aibu yam kabanjabani. Aibu yam nanusijabani. Nang mabu amta hudu okidawbugi. Manawai bungo. Wangol sanadi aikoi kwai mayambu thadokduna chakhrabani. Maadi aikoi ki irakta amuk hana halakadaba natri. Loyumba sauna khonjal wangna laurai. Yaroi. Kanglei kana amatana aigi sanabu ifamdagi lapna thamkiba yaroi. Kanamtana mabu sokpa yaroi. Maadi aitegi hoigani. Adumna haigana selungba. Wangol ngasidi aigi nakta lengdana leiri. Ma aigi nakta leiye. Selungba kari wahai hairaga loyumba bu karamna themjingani haiba khanglaktre. Loyumba tawpham khangda lepli. Loyumba masagi pibam kari mata khankidre. Ngasidi thamoida leizaba wahai chakliba mairi pumba puthokduna thengnari. Selungba ngahak leiraga Manawai bungo chananaba tawrasi. Matamse sum thengjinkre. Jatra matam thengthakiba tare. Loyumba mitki pidu taithokduna Loyumba gi sana. Nuksitoibi ai chatlukigi. Nang aibu sauganu. Aibu waroganu ko. Nangna sauba. Nangna waroguse. Nangi loyumba gi thamoisi puba ngamde. Nuksitoibi nang ingna potharo ko. Loyumba mang thangduna gam amuk chatki. Selungba masu loyumba gi matauda nungaipam khangsadrabani. Selungba wangol sanagi mungpham aduda khurumduna hairei. Wangol sana nang aibu su waroganu ko. Ngasidi nangi loyumba se aina ngak senduna thamba ngamlamdre. Punsigi thaudangna asum henjilakpana. Leptana adumak chatkibani. Nabungna mahakbu lamlanbi kanagi maphamda sinakini haina nang naibu waroganu ko. Selungba mitki piga loinana wangol magi maphamda haisarai. Selungba thaudang yathang puduna lakpana mikup phana chontha haide. Selungba loyumba gi matung inaduna lai. Aniduna yausalakpada sana konung mina pumthan thalami. Tolen loyumba da lao mayam na ngaiduna leirabani. Loyumba karimta khumde. Mayam aduna haiba tauba adu khaktani mana tauriba. Kanglei miyam adusu Anidugi luhongba amadi sana pambal langlagani haina yumthong khuding amada chithadana sana konung aduda tillari. Konung adu amaga leifam phauba leinade sananu masu kari mu hairugani. Kethoktana kebanara khangde kayagi matik phasai changkholi. Kanagumbana hainai loyumba madi laibak phabani. Malemda mapa leitraba chanulaktagi athoibi anigi mapu oiba phangjaba. Wangol sana mangondagi sananu mana karimta tade. Anidugi luhongbadu uraga kanglei miyamadu wangol sana mabusu chingthok biduna wari nabire. Khara amagi thamoida taksi sonei wangol sana matabu leizaram labadi haina. Madupumba maral pakasana mangonda mu haithabi. Kalla wahai kaya amani ngasi pakasana magi maphamda thabiriba. Miyoiba haiba asini. Hinglingai matamda mana tawrambaduna sangsar sida laikhidraba matam phauba magi machat adu puthokduna ngangnariba adubu ngasidi phajaba ayingba wahai ama phauba tadre pakasana magi maphamda. Loyumba luhongba loiraduna sana tangbal phamnanabagi magi mahai amuk langnarai. Tolen loyumba amadi sananu anida hairai. Se yaima laibak ahumlak katuna nabukning changna pukok taret puning singduna kakhalu. Loyumba hariba pumba loina tawi mayamdugi marakta mayambungbuna hena ningsingbagum phaujarai. Loyumba mit ira chenduna haijarai. Yambong ngasi haiba numit asidagi yambungi mahut sinduna sana tangbalase nanauna phamjaraki. Yambungi matik mangalado nanaugi maphamda sinabiyo. Loyumba sana tangbala du laiba katuna phamkre adubu
Mathamoi manungda ningdol chongli. Oi thangba tangbal aduda Sananu mabu phamhanningdri. Adubu miyam mamang aduda machinna thokna wafam adusu kangba ngamdri. Loyumba hojiksu thamoida wakhalda wangol sana matabu uri matabu ningsingli. Tolen Sananuda amuk hairei. Sese isusu masida phamlaro lao. Nabuk ning changna thamoi ani longda lebak asigi pumnamak ngasi haiba numit asidagi pujarage haina. Sananu tapna hairei. Ipu nasu sana tangbal se khajararoi. Tolen pisum ani du sukjinduna. Kari haiba Sananu. Hayu isugi kari pendaba naning thungdaba lei. Ipuda isugi jingnabado leitana hayu. Sananu thamoi pumba phajinjaduna. Ipu nasuna kari gumba pendaba amata leizade. Nasudi mapal thungi saktam tabu phajaba. Thamoi yausinba ngamdaba. Thabak ase ai kaya tawsaningdi. Nasuda lebak asigi leimarembigi phamthol hapati matik chajade. Nasugi wakhal lausingsu mapung phajadri. Phamthol asidi leikidraba iche wangol sana magi oina haktuna thambiyu. Mahak hingli khanjaduna. Nasuna apambi ahalgi khubam paiduna lebak miyamgi seba tawzagi. Ipuna nasuna haiba asibu thunghanbiyu. Nongmata maning makha tamna sana konung asida leiba phangjakidraba iche adugi lai. Nasuna lamsinduna changjaba pamjade. Nasuna ibu khoi khwai mayamgi marakta tinduna leizaba phanghanbiba. Masidagi henba kari amata leizade aigi iphamda. Asi haiduna Sananu leimarembi phamthol adubo mache wangol sanagidamakta kathoktuna sana tangbal adu phamu haiba yakidre. Tolen Sananu gi wafam adu tabada masa pumba tu chungkiba khanghaude. Tolen Sananu bu nungsina yengduna. Nungsida ipugi Sananu. Isugi thamoi ase angakpani. Malem masida isugumbidi atangbani. Mapok khudingda Ningthou Kongi Sananu haina adumak pokpa oyo. Isudi atangbini. Malem masida isugi matau tamjaduna leiba oirasano. Isugumba thamoi chawba minungsi leibi ngasigi sangsara sida leiramgani haiba ipu thajade. Isudi mangol oyo. Ipu pele. Isugi wahai singado tabada ipu pele. Mayamdo Sananu magi matauna lebak miyambu mittagi pita halari. Kayada thamoi chawkraba kanagumba kharana khubam asigidamak thawai thaba pamunade. Adubu Sananu mana leikidraba wangol sana magi khubam madu tanduna thamliba. Sananu mabu lebak miyamna thagatni. Lebak asigi mabe masija asengba Sananu mabu ni haina. Loyumba masu mathanda ngakjay. Aduk lukraba wahayadu Sananu magi machandagi thoklakani haiba thajarude. Nongmatasu masagi thamoigi aningba wahai phawba phongthokpa haijadabi Sananu ni. Sananu loyumbaga yengnarubada phana angang oiri. Loyumba manasu thajarudabani. Aduk thamoi chawna magi apamba khanglamgani haibadi. Adubu khudak asidagi loyumba magi thamoibu mayek sengna khanglabagum Sananu mana irai laina phongdorei. Tolen Sananu da phare. Isunabu adumna khallabadi. Ngasi haiba numit asidagi isu wangol Sanana leimarembi phamthol phamduna isubuna apambi ahal khubam phamduna lebak ase mabuk mara tapna ingna lebak ngakpa oirasano. Tolen selungbada amuk hairei. Selungba kadai sana phige thaurang taw. Isu wangolgi khubam thuna semu. Isuna lebak asigi leimarembini phamthol ase ngasimak karagadabani. Phagani ipu nasuna pumnamak thaurang tawjagi. Khudak aduda selungbana thaurang pumba langladuna wangol mana selam charamba pumba thamba yaba pusilei. Leiriba mayamdo wangol magi mapi marol mayamado ubada mitki pi thingba ngamnade makhol thokna kapnarei. Loyumba masu ure wangol sana magi ureiro machugi inapi phanek adu
Machu adu setpa numit adudani loyumba mana wangol sanabu khaina pamjakhiba mitakhiba. Pakchakhibani wangol sana mana machu adu setpado. Loyumba masu thamoi adu puba ngamda mayam mamang aduda thamoi phauna kapjarei. Tolen wangol sana magi sana phike firoi suna haptuna loyumbada pirei. Sese nangna mabu nanakta leiri haina khanduna thamu. Loyumba piraklibadu lauduna mitki pi sinthatuna hairei. Loyumbagi nungsi thoibi. Ngasidagi aigi mabemba siza oiduna aigi oi thangba sana tangbalda phamduna sana leibak kang leibak ase khutpai chena paiduna leibak akminasi. Asi hairaga loyumba mana oi thangba tangbal aduda wangol sana magi khubam adu thamlai. Loyumba kadomdagi no khangde wangol sana magi wakchingi gulab akangbudu puthokduna sana se aina piramba gulab se ngasisu laina amata choi hantana leiramne. Masina nangna inakta leiri khallibani. Nangdi na chomchinba yamna pakjabani. Masi chilu sana. Loyumba sana phige thak aduda akangbu gulab adu thamlai. Mataw adu uraga leibak miyam thamoi adu thingba ngamda hena kapnarei. Ngaihak adu sana konung adu wangol sana magi mitki pitana thanki. Ngaihak adu pungchik chikluraba matungda selungba hauraba khonjelda laurei. Ningthou loyumbana yaifare. Ningthou loyumbana yaifare. Leibak miyam adu selungbagi matung inaduna khonjel amata oina matung inarei. Ngasidi sana konung asi kayada mabuk mara taklaba. Loyumba mana sana tangbal aduda Ningthou magi firoi suna setuna nganthoiba adudi kayagi matik pakchai chunai aduki matik phajai. Matam kuina wazaruraba sana leibak ngasidi kanglai praja pumba maithong mumun noktuna harau mathoi kanaki. Leibaki thauram pumba loiri sana konung adusu mi taksilakli. Loyumba tangbal thak aduda yamna chokthari mamai nongkhatuna tuminna famli. Sananu loyumbagi nakta tapna changsilai. Sanai bungo nanay amukta changjarake. Loyumba chinglemna. Changloo sananu. Sananu changduna loyumbagi nakanda tumina lepi. Anido nga hagdi tumin laine. Sananu na achikpadubu thukairaduna. Ibungo nanaw wapamamada. Hayo. Ibungogi ayaba yauda. Nanay nupina apambi ahalgi khubam lauzaruri. Madugidamakta nanay bung akbiyo. Sana konung asida nanaydi minay nupi oina laifam thokpani. Sananu makha taba ngamda hiki kablai. Loyumba mamito chejek ngaihak usilaga tapna hairei. Kapkono sananu. Ai nangna kapa yengningdi. Nangna aigi apamba khangna sana tangbal karaktaba aina nangbu thagali. Aduga aigi ifamda apambi ahal laima khubi karino haiba ai khangde. Aidi aigi laimarimbi siza wangol sana khaktani. Phare loikri hokri pumnama makhatana aigi ifamda karimu hainingli. Sana loyumbagi wahai aduna thamoi adu henna kaitharakpagum tawi. Sananu khumdana adumak lepti loyumba makhatana. Aduga amana nangsu aigi loinabini haina khanganu. Nangna sana yana tangbal adusu sinakibani. Sinakiba misak aduni aigi haiba pumba. Sananu makhatana leptuna leiba ngamlaktraduna hoi mai hairamdana magi katamna chenthorei. Loyumba tumin yengduna leihawi. Loyumba kari khalurabano khangde mitki pisu ihorei.